Nyob zoo na, rov qab tuaj mus khawb qos lawm na. Tuaj mus khawb qos puag tim teb na. Ib yam thiab peb tuaj khawb ib zaug na, ib zaug ces khawb lawm peb kawm ces kav li ib yam thiab tej ntawd na. Hla laj kab mas khawb qos mas tas, hla laj kab. Tsis muaj choj li ces lawv xov laj kab taug kwj deg tav kwj deg no ces muab ob tug xyoob los tav rau ces kom cug laj kab ces taug los hla laj kab li no xwb na. Ces nce los rau pem no ces yog los yog teb nyob pem no na. Qhov daim teb daim no lawv muab, twb tsis thaij qhov nqis tid los mas muab thaij lawm rau quav, kuv tsis muab rau hauv no na. Ces qhov no qhov thaum tuaj khawb lawm qos los na, khawb lawm los ces muab coj los tev ces muab cub kom siav siav ces muab los rau piam thaj li no na. Kuv tsis tau tev tsis tau thaij thaum kuv tev qos cub na. Tab sis mas yeej qab tas tas li na. Ua li no kuj tsis nyuaj thiab tiam sis yog tus tsis txawj ua ces nab tas kuj hnyiab tas ces tsis qab na. Ua mas txaus siab ntev ntev, maj mam txhiab maj mam txhiab kom cov kua piam thaj no daj daj no ces koj muab koj cov qos hwv mus do li no na, do ces koj do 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 kom cov kua piam thaj ntawd maj mam txhiab los tau kom nws maj mam qhuav, kom nws lo rau cov qos no yom, noj thiaj qab na. Qhov no yog leej twg nyiam ua, leej twg nyiam noj thiab no ces ua noj na, qab kawg li na. Ho yog tsis paub ua no los nug kuv tau na, kuv mam qhia na. Qab kawg li na. Leej twg nyiam ua noj ces xyaum ua, ua tsis nyuaj thiab os. Ua tsis nyuaj thiab tiam sis kuj ua tsis ngaib thiab, yuav tsum yog tus siab ntev ntev xwb mas thiaj ua tau noj yom. Ho yog yus siab ceev ceev ces yus ua tsis tau noj thiab, ua tau los nws tsis qab yom. Ces qhov tseem ceeb ces yog yus siab ntev xwb na. Tsis qab kawg li na, npaj rhuv xwb na. Tau tau. Tus no ces muab tsaws ces ib pliag zoj txias kiag ces nab tas khub kiag, nab tas lo kiag cov no tas ces qab li qab na. Puag thaum ub muaj ib tug niam laus mas nyiam nyiam ua rau peb noj yom. Tab sis nim no ces tsis muaj leej twg ua peb noj ces kuv thiaj ua peb noj xwb na. Kuv cov xeeb ntxwv lawv nyiam noj kawg nkaus li thiab na. Thiab ua tau es muab khaws cia ntim tuaj noj puag pem teb no. Tuaj teb tshav ntuj kub sab sab ces muab coj los noj mas laj siab tshaj li na. Thiab koj noj li no nws tsau tsau plab thiab ua rau yus tsis tshua noj mov ntau thiab. Rau qhov tias qos no nws yog peeb, koj noj ces nws tsau plab thiab. Ces ntim tuaj txog ces yog koj tsis qee cia ces ib pliag koj ua teb sab koj los saib ces twb tas. Cov me tub hluas lawv twb pab yus noj ua ntej tas. Ces koj tau qee ob peb daim cia rau koj thiab no thiab os. Ces qhov no nws muab tsaws los na, nws twb qhuav tas ces muab tsaws los kom nws txias ces yuav muab daus tawm xwb na. Nqhis nqhis laj laj tos daus tawm twb saj ua ntej nyob hauv, saj ua ntej thaum nyob hauv lauj kaub na. Qab tas tas li. Yog leej twg ua no ces kuv neb nam nej rau piam thaj kom ntau na. Kuv li kuv rau piam thaj me me xwb nws sab sab yom. Yog nej rau piam thaj ntau ces nws thiaj li cam zoo nkauj yom. Kuv rau piam thaj me xwb ces nws tsis tshua cam zoo nkauj heev. Tab mas yeej qab kawg kiag na. Piam thaj ntau ces nws lwam cov qab qab zib ntawd poob poob pov tseg tiam sis mas nws ho zoo nkauj dua no. Ces thiab no txias lawm, kuv muab tsaws no ib me pliag zoj li 5 nas this mus rau 10 nas this ces nws txias ces kuv muab daus rau lub qais na. Qhov kuv daus rau lub phaj no yog kuv daus mus rau kuv cov xeeb ntxwv noj na. Rau qhov kuv ua tus tsev xwb, ces kuv ua tau ces kuv tau daus nqa mus pub tim lawv tsev rau lawv noj na. Ces kuv nqa mus, kuv hais kuv daim video no na, daus twb yuav tau na. Rau tau no ces muab cov hauv lub yias coj mus txawb rau hauv txee ces muab khwb zoo cia ces ib chim los noj mas ub yuav qab tiag tiag lawm. Tau na, kuv muab cov hauv lub yias coj txawb cia ib chim kuv mam noj mas qab heev na. Leej twg nyob ze tuaj nrog kuv noj na. Muab nws tsaws tiam sis mas nws hnyav rau ib sab yom, ces kuv muab nws kho kom nws pheej rau hauv qab yias ces mam tsaws thiaj tsaws laib yom. Tsaws no ces muab lub hau npog no ces, wow, ntxim qab tiag tiag. Tsis yog txheeb yus ze tsis tshua kam rau noj na.